વધારે મજા આવે. बर मोहम्मद व आले मोहम्मद सलवात. औदु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि तय्यबीन ताहिरीन. अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद. અલ્હમ્દુલિલ્લાહ, આજે આપણું જે દર્સ છે એનું બીજું દિવસ છે, સેકન્ડ દિવસ છે ને તમે જાણો છો કે જે વિષય ઉપર આપણે ગુફ્તગુ કરે છે, ચર્ચા કરે છે, વાત કરે છે એ છે મકારિમુલ અખલાક. કે સૌથી મહત્વપૂર્ણ મકસદ ઇન્સાનની જિંદગીનું આ છે કે એ આ જિંદગીમાં આવે ને આપણા આમાલ કરીને, એક્શન્સ કરીને સૌથી વધારે ને બહેતરીન અખલાક આપણા જીવનમાં ને આપણા લાઈફમાં લઈને આવે. કે અગર કોઈ ઇન્સાન, કોઈ માણસ, કોઈ મર્દ, કોઈ औरत આ કામ કરી દે કે એના અખલાક વધારેથી વધારે બહેતર થઈ જાય તો એનું મકસદ જે છે જિંદગીનો એ હાસિલ થઈ ગયું છે. ને આપણે બધા જાણીએ છીએ, આપણે ઘણા ફેરે સાંભળે છે કે બીજા જે ચીજો છે, પૈસા છે, શોહરત છે, ઔલાદ છે, આ સારા ચીજો છે, નેમત છે, બ્લેસિંગ છે, પણ ઇન્સાનનું મકસદ આ ચીજો નથી. કુરાન કહે છે અલ-માલ વલ બનૂન ઝીનતુલ હયાતી દુનિયા. તમારી પાસે માલ હોય, તમારે પાસે ઔલાદ હોય, આ નેમત છે, ઝીનત છે, એક સારી ચીજ છે તમારા માટે, પણ તમારા દુનિયાના જિંદગી માટે. તમે જે લઈ જાશો આખિરતમાં ને આપણી જે રિયલ લાઈફ છે, હકીકી જિંદગી છે, એમાં શું લઈ જાશું? વલ બાકિયાતુ સાલિહાત ખૈરુન ઇન્દા રબ્બિકા સવાબ. આપણે જે બાકિયાતુ સાલિહાત શું છે? એમાંથી એક ચીજ જે બાકિયાતુ સાલિહાત છે એ છે અખલાક, આપણા ગુડ ક્વોલિટીઝ જે આપણે લઈને જાય છે. તો ઇન્શાલ્લાહ આપણે ચાહે છે કે દરરોજ એક ક્વોલિટી ઉપર આપણે ચર્ચા કરે, પણ આજ હું એક બીજું ક્વોલિટીના બારામાં ચર્ચા શરૂ કરીશ, પણ આપણે કાલે એને કન્ટિન્યુ કરશું કેમ કે આ મહત્વપૂર્ણ એક વિષય છે. તો આપણે 2 સેશન્સમાં આપણે ચર્ચા કરશું. પણ એના પહેલાં હું ચાહું છું કે દરરોજ એક હદીસ સાથે આપણી ચર્ચા આપણે શરૂ કરે ઇલ્મના બારામાં. તો કાલે તમને યાદ છે હું એક
હદીસથી શરૂ કર્યો ઇલ્મના બારામાં. આ એક બીજી હદીસ છે કે એ હદીસમાં ઇરશાદ થાય છે, ફરમાવા આવે છે કે લિકુલ્લી શૈઇન તરીક. તમે ક્યાં પણ પહોંચવું હોય એક રાસ્તો હોય વहाँ પહોંચવા માટે, બરાબર? તમને તમારા ઘરથી અહીંયા મસ્જિદમાં આવવું હોય તો એક રોડ છે, એક રાસ્તો છે. તમે આ રાસ્તો લેશો તો પહોંચશો. તમે ઊંધું રાસ્તો, ઓપોઝિટ રાસ્તો લેશો તો તમે, મને નથી ખબર, એરપોર્ટ પહોંચી જશો. મને નથી ખબર, અહીંયાના રસ્તા તો હું નથી જાણતો. કે કોઈ બીજા શહેરમાં તમે દરિયા કિનારે તમે પહોંચી જશો. તો એ હદીસમાં કહેવામાં આવે છે કે લિકુલ્લી શૈઇન તરીક, બધા ચીજ વાસ્તે એક રાસ્તો છે, એક રોડ છે. વ તરીકુલ જન્નતી અલ ઇલ્મ, ને જન્નતમાં પહોંચવા માટે જે રાસ્તો છે એ શું છે? ઇલ્મનો રાસ્તો છે. આપણા પાસે ઇલ્મે દીન ના હોય, કુરાનનું ઇલ્મ ના હોય, અહલે બેતની હદીસનું ઇલ્મ ના હોય, તો હું તમે થોડું ક્લિયરલી અને ઓપનલી તમને આજે જ કહી દઉં છું કે જન્નતનો રાસ્તો આપણા ઉપર બંધ થઈ જશે. ઇલ્મ મારા પાસે ના હોય, હું નથી જાણું કે કેવી રીતે મને આ જિંદગીમાં આપણું અમાલ કરવું છે, તો હું કેવી રીતે જન્નતમાં પહોંચી શકીશ. ને આ પણ કહી દઉં, થોડું ઓપનલી આજે કહી દઉં કે જન્નતમાં પહોંચવાનું જે કામ છે એ બહુ મહાન મકસદ છે. મને તમને નથી ડરાવું, પણ હું કહું છું કે જન્નતમાં પહોંચવા માટે ઇન્સાન થોડું મહેનત કરે, કોશિશ કરે. આમ જ ફ્રીમાં ખુદા જન્નત કોઈને નથી આપવાનું છે. આપણા આમાલ હોય, આપણું કાંઈ એક્શન હોય, કાંઈ હોય આપણા પાસેથી. એક ઉર્દુમાં કહાવત છે કે તમે ગુજરાતીમાં પણ કહી શકો કે આપણા પાસેથી હરકત, ખુદા પાસેથી બરકત. તો હું દીન ઉપર અમલ ના કરું, હરકત ના કરું, તો પછી આપણે એક્સપેક્ટ ના કરે, આપણે ના સોચે કે ખુદાની તરફથી પણ બરકત આવશે. હું કાંઈ તો કરું, થોડું તો અમાલ અંજામ દઉં. કે અલ્હમ્દુલિલ્લાહ માહે મુબારકનો મહિનો છે, તમે બધા, આપણે બધા પ્રયાસ કરે છે, કોશિશ કરે છે કે આય મસ્જિદમાં આય, અમાલ અંજામ દે. તો ઇન્શાલ્લાહ આપણે બધા આ હદીસ ઉપર ઇન્શાલ્લાહ અમલ કરશું ને ઇલ્મ સાથે આપણે ઇન્શાલ્લાહ બધા જન્નતમાં પહોંચશું ઇન્શાલ્લાહ. એક સલવાત પડી દો, મોહમ્મદ આલે મોહમ્મદ. તો ઇન્શાલ્લાહ આજે આપણે વાત કરશું સબ્રના બારામાં. તો જો હું કાલે આપણે વાત કર્યા શુક્રના બારામાં. ને શુક્ર શું છે? શુક્ર એક કનેક્શન છે મારા ને મારા પરવરદિગારના દરમિયાન, કે હું ખુદાનું શુક્ર કરું. ને જે પણ ખુદાનું શાકિર બની જાય, એના અંદર એ ક્વોલિટી આવી જાય શુક્રની, તો એના જિંદગીમાં સુકૂન આવી જાય. સુકૂન ને ઇત્મીનાન ને પીસ જે બધાને આજે ગમે છે. આજની જિંદગી છે બહુ ફાસ્ટ જિંદગી છે, આપણે બધા જાણીએ છીએ. ને આ ફાસ્ટ જિંદગીમાં એક જે ચીજ થાય છે એ છે કે આપણું સુકૂન ખતમ થઈ જાય છે. સુકૂન નથી જિંદગીમાં, કેમ કે આપણે બહુ દોડે છે, ભાગે છે, ભાગમ દોડ ઘણી છે. તો સુકૂન ખપતું હોય, એક જે એનું સુકૂનનું સિક્રેટ છે, રાઝ છે કે ઇન્સાન શુક્ર કરે. શુક્રના સાથે સાથે જે એના સાથે એક ક્વોલિટી છે જે ઘણી જરૂરી છે, એ છે કે ઇન્સાન શુક્રના સાથે સબ્ર પણ શીખી લે. ને સબ્ર પણ એક રાબતો છે, એક રિલેશનશિપ છે. હું ફ્રાન્સે નથી જાણતો, તમે શું કહેવા રિલેશનશિપને? રિલેશન. તો આ એક રિલેશન છે મારા ને મારા પરવરદિગારના દરમિયાન, કે જે બલાઓ આવે છે એ કોના તરફથી આવે છે? ખુદાના તરફથી આવે છે. તો આપણે સબ્ર પણ જ્યારે કરીએ તો ખુદાના મુકાબિલમાં આપણે કહીએ કે ખુદા તું આ મુશ્કેલ, આ બલા મોકલાવ્યો છે, પણ હું સબ્ર કરીશ. તો ઇન્શાલ્લાહ આજે ને, કેમ કે સબ્રનું ટોપિક ઘણું મહત્વપૂર્ણ છે, આજે ને કાલે ઇન્શાલ્લાહ આપણે સબ્રના બારામાં ચર્ચા કરશું. તો કુરાનમાં આવીને આપણે જોઈએ કે ઘણા બધા જગાઓ સબ્ર ઉપર તાકીદ થયું છે, ઇમ્પોર્ટન્સ છે ઘણું સબ્ર. તો આ એક આયત છે, એમાં ઇરશાદ થાય છે યા અય્યુહલ્લદીના આમનુ, એ જે માણસો જે ઈમાન લાવ્યા છે, એટલે કોણ? આપણે બધા, આપણે મોમિનીન છે. ઓકે, ઓલા જમાનામાં પણ ઈમાન લાવ્યા વાળા હતા, આજ પણ આપણે ઘણા બધા માણસો છે કે જે મોમિન છે. તો કુરાન શું કહે છે? કે છે ઇસ્બિરુ વસાબિરુ વરાબિતુ. આ અજીબ આયત છે. એમાં કહેવામાં આવે છે તમે પોતે સબ્ર કરો, એટલે તમારા પર્સનલ જિંદગીમાં સબ્ર કરો. તમે એકલા હો તો સબ્ર કરો.
પણ આ સફિશિયન્ટ નથી. એનાથી એક કદમ તમે આગળ આવો. વસાબેરુ, એકબીજાના સાથે મળીને સબ્ર કરો. પોતાના પર્સનલ જિંદગીમાં પણ સબ્ર કરો. ઇસ્બિરુ વસાબિરુ, તમે અહીંયા કમ્યુનિટી છો, તમે ફેમિલી છો, એકબીજાને તમે હેલ્પ કરો કે સબ્ર કરી શકે. આપણે એકબીજાને મદદ આપે, હેલ્પ આપે કે સબ્ર કરી. વરાબિતુ, તમારું જે રાબતો છે, રિલેશનશિપ છે બીજા મોમિનીન સાથે, એને મજબૂત બનાવો. એના ઉપર ઘણી તાકીદ છે ઇસ્લામમાં કે ખુદા પસંદ કરે છે કે મોમિનીનના દરમિયાન હંમેશા દોસ્તી, ભાઈચારા, મોહબ્બતનું રાબતું હોય ખપે. ને જ્યાં પણ મોમિનીનના દરમિયાન દુશ્મની, એક કોઈ નારાજ છે, કોઈ કાંઈ થઈ ગયું છે, તો આ ખુદા પસંદ નથી કરતું. વત્તકુલ્લાહ લઅલ્લકુમ તુફલિહૂન, બધા તકવા ઇખ્તિયાર કરો કે જે પણ તકવા ઇખ્તિયાર કરશે. અને તકવાનું એક અહેમ પાર્ટ છે કે ઇન્સાન સબ્ર કરે. જેના જિંદગીમાં સબ્ર હોય એના જિંદગીમાં તકવા છે. જેના જિંદગીમાં સબ્ર નથી, તકવાનું એક પાર્ટ એના જિંદગીમાંથી મિસિંગ છે, એના જિંદગીમાં નથી. લઅલ્લકુમ તુફલિહૂન, કદાચ તમે કામયાબી, જન્નત સુધી પહોંચી જશો. તો આ એક ઇમ્પોર્ટન્ટ ટોપિક છે કે આપણે સબ્રના બારામાં વાત કરીએ. તો હું આ હદીસથી આપણી ચર્ચા આ ટોપિક ઉપર શરૂ કરું છું. એક દુરૂદ પડી દો મોહમ્મદ આલે મોહમ્મદ ઉપર. તો આ હદીસમાં ઇરશાદ થાય છે, ફરમાવા આવે છે કે અલ ઈમાનુ નિસ્ફાન, આપણું જે ઈમાન છે એના બે પાર્ટ્સ છે, હાફ હાફ, 50-50. આ બહુ સુંદર ખૂબસૂરત હદીસ છે કે કહે છે તમારી પાસે જે ઈમાન છે એના બે હાફ છે, 50-50. નિસ્ફુહુ ફિ સબ્ર, એનું ફર્સ્ટ પાર્ટ છે એ કેમાં છે? સબ્રમાં. વ નિસ્ફુહુ ફિ શુક્ર. તો જો આપણે કાલે શુક્રના બારામાં આપણું ચર્ચા હતી. તો ઈમાન, તમે આ બે ચીજ તમારા પાસે હોય, શુક્ર ને સબ્ર, તમારું ઈમાન કામિલ થઈ જાય, કમ્પ્લીટ થઈ જાય. અને આપણે બધાને ગમે કે આપણું ઈમાન કામિલ થઈ જાય. ને આ બે કહેવામાં આવે છે, ઉલમા કહે છે કે આ તમારા, તમે જાણો છો કે આ જે પરિંદા હોય છે એને ઉડવાનું હોય તો એને બે પરની જરૂર હોય. તમે એક પર કાપી નાખો તો એ આસમાનમાં નથી ઉડી શકતો. તો આ ઇન્સાનના બે પર છે કે એના સાથે એ ખુદા તક પહોંચી શકે છે. એક શુક્ર હોય એના જિંદગીમાં જ્યારે એને નેમત મળે, ને સબ્ર હોય એના જિંદગીમાં જ્યારે એના જિંદગીમાં બલા આવે, ડિફિકલ્ટીઝ આવે. તો આ સબ્રની જે ક્વોલિટી છે એ એના ઉપર ઘણી તાકીદ છે. ને તમે જુઓ તો કુરઆન મજીદમાં એ હકીકત બયાન થઈ છે કે આપણી જે જિંદગી છે એનું જે ખુલાસો છે, ખુલાસો એટલે સમરી. તમે શોર્ટમાં કોઈ પૂછે કે આપણું જિંદગીનું સમરી ને ખુલાસો શું છે, તો આ આયતમાં બયાન થયું છે. કુલ્લુ નફ્સિન ઝાઇકતુલ મૌત. જે પણ ઇન્સાન છે, જે પણ નફ્સ છે, આપણે બધા ઇન્સાન છે, એક દિવસ આવશે કે આપણે મૌતને ચખવું છે. આપણે બધા જાણે છે કે આપણું અહીંયા જે ટાઈમ પીરિયડ છે એના ઉપર એક લિમિટ ખુદાને રાખ્યું છે. કેટલું છે મને નથી ખબર, 30 વર્ષ, 40 વર્ષ, 50 વર્ષ. તમે વધારેથી વધારે કોઈને જિંદગી હોય તો કેટલું, 100 વર્ષ એ જિંદગી કરશે. તમારું ટાઈમ લિમિટ છે બધાનું. તો આ ટાઈમ લિમિટમાં આપણે શું કરે? વનબ્લુકુમ બિશ્શર્રિ વલ ખૈરિ ફિતના. આ તમારી જે જિંદગી છે એના અંદર બે કામ થશે તમારા સાથે. ખુદા તમે નેમત દેશે ને બલા દેશે, બેને બે ચીજ છે મિક્સ કરે છે ખુદા. કોઈના જિંદગીમાં 100% ના બલા હોય ના 100% નેમત હોય, મિક્સ છે. તમે કહો 50-50 ખુદા ડિવાઈડ કર્યા છે. ખૈરી વ શર. ખૈર એટલે બ્લેસિંગ્સ, નેમતો કે આપણા પાસે ઘણા છે. ને શર એટલે કાંઈ મુશ્કેલ આવશે, બીમારી આવશે, ફાઇનાન્શિયલ પ્રોબ્લેમ આવશે, ફેમિલી પ્રોબ્લેમ આવશે. આ એ જિંદગીનું પાર્ટ છે. ખુદાને એની હિકમત આ છે કે આવી રીતે ખુદાને આ જિંદગી બનાવી છે. ને નેમત હોય કે બલા હોય, આ બેના બે આપણા પાસે શું છે? ફિતના, એક આઝમાઈશ છે, ઇમ્તિહાન છે, ટેસ્ટ છે. કે તમે નેમત મળે તો બહુ મગરૂર ના થઈ જાય, આપણે તકબ્બુર ના આવી જાય કે મારા પાસે ઘણા બધા નેમતો છે.
ને જ્યારે બલા આવે તો આપણે તૂટી નહીં જાય અને આપણે માયુસ ના થઈ જાય. વી શુડન્ટ લૂઝ હોપ. જ્યારે આપણા જિંદગીમાં બલા આવે, નેમત ને બલા બેને બે ખુદાના તરીકા છે કે એ આપણે આઝમાવે છે, ટેસ્ટ કરે છે. વ ઇલૈના તુરજઉન. ને આ બધી જ્યારે જિંદગી પતી જશે આપણે બધા ને બધા જાશું ખુદાની બારગાહમાં, પલટાવી જાશું ખુદાના પાસે. સો સબ્ર એટલે પેશન્સ. મેં લાગે છે ફ્રેન્ચમાં પણ તમે કહે છે પેશન્સ. જો હું ટ્રાય કરું છું કે હું સારું હવે પ્રોનાઉન્સ કરું ફ્રેન્ચ. તો આ આપણે સબ્રના બારામાં એક ચર્ચા કરીએ. ચાલો કાલે એને કન્ટિન્યુ કરશું, કેમ કે ઘણા બધા ચીજો છે સબ્ર બારામાં જાણવા માટે. પણ એના પહેલાં કે હું ચર્ચાને શરૂ કરું, આપણું ઇન્ટ્રોડક્શન થઈ ગયું છે, મને એક સવાલ પૂછવું છે કે તમે શું લાગે છે, સબ્ર કરવાનું ઇઝી છે કે ડિફિકલ્ટ છે, આસાન છે કે નથી? તમે શું લાગે છે? સબ્ર આપણે બધાને ફીલ થાય, કેમ કે સબ્ર આપણે કરે જ્યારે કોઈ ડિફિકલ્ટી આવે. ને તમે જાણો છો ડિફિકલ્ટી કહેવાય કેમ કે ડિફિકલ્ટ છે, એનું નામ એના ઉપર છે. તમે શું કહો છો ફ્રાન્સ? ડિફિકલ્ટી. તો તમે કહો છો કેમ? કેમ કે ઇટ્સ નોટ ઇઝી. તો આપણે બધા જોઈએ છે કે સબ્ર કરવામાં આપણે થોડું મહેનત થાય છે, થોડું ડિફિકલ્ટ થાય છે, થોડું અંદરથી કાંઈ લાગે છે કે કેમ આવડતા છે, કેમ મરીઝી આવી ગયું, કેમ બીમાર થઈ ગયું, કેમ મારા પૈસા હાલી ગયા, કેમ મારું બિઝનેસમાં લોસ થયું, કેમ મારા બચ્ચા સાથે આ થાય છે. ઘણા બધા ચીજો આપણા ઉપર ડિફિકલ્ટ પડે છે. તો તમે બધા કહો છો કે સબ્ર કરવા પણ આપણે જ્યારે ઇસ્લામને જોઈએ ને અહેલે બેતના તાલીમાતને જોઈએ ને અહેલે બેતની સીરતને જોઈએ તો આપણે જોઈએ કે જ્યારે બલા પણ આવતી હતી તો એ લોકો વાસ્તે ડિફિકલ્ટ ના હતું, એ ખુશીથી બલાઓને ફેસ કરતા હતા. ને આપણે હું કાલે ઉદાહરણ તમને આપ્યું, આજે પણ આપું છું કરબલાનું ઉદાહરણ. બેસ્ટ એક્ઝામ્પલ છે આપણા પાસે કે ઘણા બધા ડિફિકલ્ટીઝ છે. કરબલામાં બલા છે, દુશ્મન છે, તલવારો ચાલે છે, જખ્મ છે, શહીદ છે. કરબલા જે વાક્યો હતો ઇટ્સ નોટ ઇઝી. તમે જો ઘણા બધા એના અંદર બલાવ હતા, પણ તમે જુઓ કે જે કરબલાવાળા હતા એ સ્માઇલ સાથે, એ સુકૂન સાથે આ સબ્ર કરતા હતા. કેવી રીતે આ થઈ શકે? તમે શું લાગે છે આપણે કાંઈ કરી શકીએ કે સબ્ર કરવામાં આપણે મજા આવે? બહુ સારું થઈ જશે ને. આપણે કાંઈ ચેન્જ આપણામાં લાવે, આપણા પર્સપેક્ટિવમાં, આપણા સોચમાં, આપણા અકીદામાં, કે જ્યારે કોઈ ડિફિકલ્ટી આવે આપણે ડિફિકલ્ટ ફીલ ના થાય, તમે આરામથી સબ્ર કરી શકો. ને આ જ આ જે શબ્દ છે, આ જુમલા છે બીબી ઝૈનબ સલામુલ્લાહ અલૈહાના, એનું મિનિંગ આ છે, મા રઆઈતુ ઇલ્લા જમીલા. આ આપણે આપણા ઝહેનમાં રાખી દે. મને લાગે છે કે આપણે ગોલ્ડમાં એને લખીને આપણા ઘરમાં રાખે, મા રઆઈતુ ઇલ્લા જમીલા. કે ડિફિકલ્ટી પણ હોય પણ ઇન્સાન એના અંદર સુંદરતા જોએ, ખૂબસૂરતી જોએ, બ્યુટી જોએ ડિફિકલ્ટીમાં. તો ઇન્શાઅલ્લાહ આપણે કોશિશ કરશું કે કેવી રીતે આસ્તે આસ્તે આપણે ડિફિકલ્ટીઝના અંદર પણ આપણે આપણું સુકૂન રાખી શકીએ ને આપણા જિંદગીમાં આગે વધી શકીએ. કેમ કે મુશ્કેલાત તો આવવાના છે, તમે રોકાવી ના શકો, તમારા હાથમાં, આપણા હાથમાં નથી. ને આ જિંદગીનું સિસ્ટમ છે. એક મુશ્કેલ પતી જશે, થોડું ગેપ તમને મળશે, પછી એક બીજી મુશ્કેલ ને બીજી ડિફિકલ્ટી આવવાની જ છે. આ ખુદાનું નિઝામ છે. તો આપણે શીખી લે કેવી રીતે સબ્ર કરે તો બહેતરથી બહેતર ઇન્શાઅલ્લાહ આપણે જિંદગીમાં સુકૂન સાથે આગે બળી શકે. તો આપણે આ જો હું સેમ કામ કરું છું, મને પોતાને ગમે કે આપણે જ્યારે ઇસ્લામને શીખે ને ઇસ્લામનું ઇલ્મ હાસિલ કરે તો સ્ટેપ બાય સ્ટેપ હાસિલ કરે, કે સિસ્ટમેટિક હોય, સ્ટેપ 1, સ્ટેપ 2, સ્ટેપ 3, કે આપણે એને અમલમાં લાવી શકીએ. બહુ કન્ફ્યુઝિંગ હોય, હું અહીંયા આવીને મોટા મોટા ચીજો તમને કહું, સબ્ર આ છે ને સ્ટોરીઝ કહું, પણ તમે અહીંયાથી ઉઠીને જાઓ તમારા ઝહેનમાં કાંઈ ના હોય, તમારા મગજમાં કાંઈ ના રહે કે શું થયું, ના આ મને ના ગમે. તો હું સિસ્ટમેટિક ઇન્શાઅલ્લાહ કોશિશ કરીશ કે આપણે સબ્રને બારામાં વાત કરીએ. પહેલું સ્ટેપ સબ્રના બારામાં, અને આ બહુ મહત્વપૂર્ણ સ્ટેપ છે. તો ઇન્શાઅલ્લાહ હું 3 સ્ટેપ્સ બયાન કરીશ ને કાલે પણ આપણે ગુફ્તગુને ચર્ચાને આગળ બઢાવશું. પહેલી સ્ટેપ
ને પહેલી સીડી તમે જે પણ કહેવાય, સ્ટેપ, કદમ, સીડી જે પણ તમને કહેવાય છે કે ઇન્સાન કબૂલ કરી લે કે જિંદગીમાં બલા આવશે. ઘણા ફેરે આપણે કબૂલ નથી કરતા, આપણે રિજેક્ટ કરે છે, આપણે નારાજ છે કે કેમ બલા આવે છે. કેમ? કેમ કે આપણું જે તસવ્વુર છે, આપણી જો આઈડિયા છે જિંદગીમાં બારામાં, એ રોંગ છે, ગલત છે. આપણે સોચે છે કે આ જિંદગી ઓનલી ખુશિયા અને નેમતો અને સારા ચીજો હોય, બલા ના આવવું જોઈએ. જેનું પર્સપેક્ટિવ આ હોય, જેનું સોચ ને વિચાર આ હોય, એ જ્યારે પણ બલા જોશે એ નારાજ થશે. એને લાગશે કે એ એક્સ્ટ્રા ચીજ છે, ફાઇન ચીજ નથી મારા. તો ફર્સ્ટ ચીજ છે, કાલે પણ હું કીધું, એક્સેપ્ટન્સ. ઇન્સાન પોતાને કહે કે ઇટ્સ નોર્મલ, બલા ને ડિફિકલ્ટી આપણા જિંદગીમાં આવશે. આપણે હું ફ્રાન્સમાં ઘણા બધા ચીજ નથી જાણશે, બધા આપણે ઇંગ્લિશમાં કહે છે નો બિગ ડીલ, આવે તો આવે, શું થશે. બીમારી છે, આપણે કંઈ કરી લેશું. ફાઇનાન્શિયલ પ્રોબ્લેમ છે, તો આપણે વધારે વરી ના કરે, વધારે વિચાર ના કરે કે કેમ કે આ બલા આવે છે, કબૂલ કરી લે, કેમ કે આ જિંદગીની હકીકત છે. ને આ પ્રેક્ટિસ સાથે આવે. તમારા જિંદગીમાં કોઈ મુશ્કેલ આવશે, તમે કહો કે ઇટ્સ ઓકે, નો પ્રોબ્લેમ, આ મુશ્કેલ છે, આપણે એના સાથે ડીલ કરશું, અને આપણા સાથે જોશું કે એનું સોલ્યુશન શું છે. તો આ એક જિંદગીની હકીકત છે, અને કુરાનમાં બયાન થયું છે કે આ નિઝામ છે આ જિંદગીનું. વલનબ્લુવન્નકુમ, ખુદાવંદ મુતઆલ ફરમાય છે કે આપણે તમે બધાને ઇમ્તિહાનને ટેસ્ટ કરશું. ટેસ્ટ بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. ખુદા કહે છે આ 1 2 3 4 5 ચીજો છે, હું તમે આ 5 ટાઈપના બલાઓ સાથે હું તમને આઝમાઈશ કરું છું, ટેસ્ટ કરું છું. તમે જોઈ લો તમારા જિંદગીમાં એમાંથી 1 કે 2 હશે, બધાના જિંદગીમાં આ 5 માંથી કાંઈ ના કાંઈ હશે. તો હું લિસ્ટને પડી દઉં. પહેલી બલા અને ટેસ્ટ જે આવે છે ખૌફ, તમે ડરી જાઓ, કાંઈ તમારે થઈ જાય સિક્યુરિટી પ્રોબ્લેમ કે કાંઈ થઈ જાય, આ બલા છે. જૂ, ખાવા પીવામાં વાંધા થઈ જાય, થાય કાંઈ ક્યારે. ચાલો ખુદા બધા મોમિનીનને મહેફૂઝ રાખે ને એને ઇન્શાલ્લાહ જે રિસ્ક છે એમાં બરકત આપે. પણ આ જિંદગી છે, આપણે જાણીએ છીએ ઉપર નીચે થાય. કદાચ તમારા જિંદગીમાં એક ટાઈમ આવે કે જે અંદર તમારા ઘરમાં રાતમાં ખાવાનું નથી. ઇટ્સ નોટ ઇઝી, બહુ ડિફિકલ્ટ હોય કે તમે ઘરમાં જાઓ ને તમારા પાસે કાંઈ નથી કે તમે તમારા બાયડીને બચ્ચાઓને આપો ખાવા વાસ્તે, કે એક બલા છે, એક ટેસ્ટ છે. જુ વનક્સિમ મિનલ અમવાલ, તમારા પૈસામાં લોસ થઈ જશે. તમે બિઝનેસ કરો છો, બહુ સારું ચાલે છે, તમે સડનલી જો કાંઈ થઈ જશે, લોસ થઈ ગયું. નક્સિમ મિનલ અમવાલ વલ અનફુસ, તમારું કોઈ બહુ તમે ચાહો છો એ દુનિયાથી ચલી જાય છે. થાય ને, આપણો કોઈ દોસ્ત છે, અહબાબ છે, ફેમિલી છે, વાલિદેન છે, ને એનાથી મોટા પણ બલાઓ હોય છે કે ઇન્સાન ખુદાથી આપણે દુઆ કરે કે મહેફૂઝ રાખે કે જવાન ઓલાદ કોઈની ખુદા લઈ લે. આ સૌથી વધારે મોટી એક ઇમ્તિહાન હોય કે મા બાપ હોય ને એની જવાન ઓલાદ કોઈ લઈ લે. ઇમ્તિહાન છે, દુનિયા છે, આ બધા ચીજો એના અંદર થઈ શકે. વસમરાત, ને આ લાસ્ટ છે કે તમે કાંઈ જમા કર્યા છો, તમારી વેલ્થ છે, પ્રોપર્ટી છે, કાંઈ તમારું છે, તમારું બાગ છે, એના અંદર તમે બહુ મહેનત કરીને કાંઈ ઉગાવ્યા છો. મને નથી ખબર કોઈ ફાર્મિંગ અહીંયા કરે છે, એગ્રીકલ્ચર ફાર્મિંગમાં. અહીંયા તમારા કન્ટ્રીમાં ઘણા બધા ફાર્મિંગ, તમે ફાર્મિંગમાં ઘણું બધું મહેનત કોશિશ કર્યા ને આખરમાં જો કે તમને કાંઈ સાયક્લોન આવી ગયો. તમે જોયા રિયુનિયનમાં સાયક્લોન આવ્યો, બધા ચીજોમાં મુશ્કેલ થઈ ગઈ. આ બધા શું છે, ખુદાનું નિઝામ છે કે એના અંદર મુખ્તલિફ ડિફરન્ટ ટાઈપ્સના ટેસ્ટ હોય. તો પહેલું સ્ટેપ આ છે કે ઇન્સાન કબૂલ કરી લે, રેઝિસ્ટ ના કરે. ઇન્સાન કે આ થાય છે. પણ અહીંયા આને સવાલ પેશ આવે છે, એક પ્રશ્ન છે કે ઓકે, હું કબૂલ કરી લીધો કે આ દુનિયામાં મુશ્કેલાત ને ડિફિકલ્ટીઝ હશે. શેના માટે ખુદાને આ ડિફિકલ્ટીઝ રાખ્યા છે? વોટ્સ ધ રીઝન? એનું મકસદ શું છે? તમે નથી લાગતું કે આપણે અઝિયત થાય છે, ત્રાસ પહોંચે છે, આપણે જ્યારે બીમાર થાય તો નૌઝુબિલ્લા ખુદાને મજા આવે છે કે આપણે ડિફિકલ્ટીમાં રાખે? તમે શું લાગે છે કે એનું હિકમત શું છે? કેમ આપણા જિંદગીમાં ડિફિકલ્ટી છે? ખુદાને મજા આવે નૌઝુબિલ્લા કે મોમિનીનને મુશ્કેલમાં રાખે, બલામાં રાખે.
કેમ કે બલા આવે તો આપણે પરેશાન થઈ જાય, આપણે દુઃખી થઈ જાય, તો ખુદાને મજા આવે કે બધાને દુઃખી કરે. ખુદા અરહમુર રાહિમીન છે. તો આ બલાનું હિકમત શું છે, રીઝન શું છે, વિઝડમ શું છે કે આ બલા ખુદા આપણે જિંદગીમાં રાખ્યા છે. તો એક તો છે ઇમ્તિહાન. ઇમ્તિહાન લેશે ખુદા શું થશે? ઓકે, વેરી ગુડ. ઈમાનમાં આપણું વધી જાય, ઇઝાફા થાય. ઓકે, ઈમાનમાં. એની અધર પોઈન્ટ કે એના પાસે કોઈ છે કે કેમ આ બલાઓ આપણા જિંદગીમાં છે? યસ, બરાબર. શું કરવા માટે? હા. એક બીજું કારણ હિકમત આ છે કે આપણે જિંદગીમાં ડિફિકલ્ટીઝ ને બલાઓ ના હોય, આપણે ખુદાને ભૂલી જશે. હું ગેરંટી તમે હું લખીને દઉં છું, સાઇન પણ કરું છું કે મારું બધું પ્રોપર્ટી જે છે હું તમને આપી દઈશ, કે હું સાઇન કરીને તમને દઈ દઈશ કે આપણે અગર જિંદગીમાં ડિફિકલ્ટી ના હોય, આપણે ખુદાને 100% ભૂલી જશે. અને તમે જો છો જેના જિંદગીમાં આજે છે, જે ઘણા પૈસાવાળા છે, જેના પાસે બધા નેમતો છે, એ ખુદાને યાદ નથી કરતા. જ્યારે મુશ્કેલ સમય આવે, જ્યારે ડિફિકલ્ટી આવે, તો આપણે વેકઅપ થાય, આપણે કે કાંઈ છે, અલ્લાહ પણ છે, ખુદા પણ છે, ઈમાન પણ છે, આખિરત પણ છે, હિસાબો કિતાબ છે. તો એક્સેલન્ટ પોઈન્ટ કે આપણે ખુદાને ડિફિકલ્ટીઝ સાથે યાદ કરે. તો તમે જો છો કે આ ડિફિકલ્ટીઝનું હિકમત છે, એના અંદર ખૂબસૂરતી છે, એના અંદર બ્યુટી છે. ખુદાના જેટલા કામ હોય એના પાછળ શું હોય? લિલ્લાહિલ હિકમતુલ બાલિગા. ખુદાના જેટલા કામ હોય એના પાછળ હિકમત હોય, વિઝડમ હોય. આપણે નથી જાણતા વિઝડમ શું છે, પણ આપણે જાય ગોતે, સવાલ કરે કે એના પાછળ વિઝડમ શું છે. તો એક્સેલન્ટ, ઈમાન મજબૂત થાય, ખુદાને આપણે યાદ કરે. બીજું શું કારણ છે કે બલાઓ આવે છે? આ સૌથી મહત્વપૂર્ણ કારણ છે. સૌથી મહત્વપૂર્ણ કારણ છે કે બલા અને ટેસ્ટ ના હોય, આપણે મજબૂત અંદરથી ના થઈ શકે. તમે જો તમે બચ્ચાઓને મોકલાવો છો સ્કૂલમાં, ઓકે, ને જે સ્કૂલમાં પણ એ જાય છે, એ લોકો એન્ડમાં કહે છે કે આપણે કાંઈ ના કાંઈ એક્ઝામ રાખશો. ને બચ્ચાને નથી ગમતું એક્ઝામ. તમે જાણો છો કે એક્ઝામના પહેલા કેટલા મુશ્કેલ થાય છે. રાતમાં બેસીને લાઈક રીડિંગ કરે છે, રેડી થાય છે, જાણે છે આપણે. પણ એક્ઝામ દેવાનું ડિફિકલ્ટ છે, પણ જરૂરી છે. કેમ કે એક્ઝામ એ ના દે તો કેવી રીતે મજબૂત થશે, કેવી રીતે રિવાઇઝ કરશે, કેવી રીતે ઇલ્મ એના અંદર આવશે? તો ફોર ધ સેમ રીઝન અલ્લાહ સુબ્હાનહુ વ તઆલા આપણા જિંદગીમાં આ મુશ્કેલાત રાખે છે કે અગર આપણે જાણે કેવી રીતે આ મુશ્કેલાત સાથે ડીલ કરે, તો આપણે અંદરથી મજબૂત થાય, આપણા અંદર એક કુવત આવે, એક સ્ટ્રેન્થ આવે. તો એના અંદર ખૈર છે. આ જે બલાઓ પણ છે એના અંદર ખૈર છે. બીજું કાંઈ પોઈન્ટ છે? બરાબર. ઇન્સાન અગર ચાહે કે ખુદાનાથી વધારે એનાથી નજદીક થાય, કોર્બ હાસિલ કરે, એનું મકામ બલંદ થાય, તો એનું રાસ્તો શું છે? તમે બલાઓ તમારા જિંદગીમાં આવે, તમે સબ્ર કરો. જે પણ સબ્ર કરશે, અહીંયા આયતમાં શું છે? વબશ્શિરિસ સાબિરીન. આપણે યાદ રાખે, વબશ્શિરિસ સાબિરીન. જે પણ સબ્ર કરશે, ખુદા એને બશારત દે છે. બશારત દે છે કે આ દુનિયામાં પણ એને સુકૂન મળશે, આ દુનિયામાં પણ નેમત મળશે, ઇજ્જત મળશે, મકામ મળશે, ને વધારેથી વધારે જે અજર એને મળશે એ આખિરત મળશે. વબશ્શિરિસ સાબિરીન. તો પહેલો કદમ આ છે કે ઇન્સાન એક્સેપ્ટ કરી લે. બીજો કદમ આ છે કે ઇન્સાન હિકમતને સમજે. હિકમત કે જ્યારે ખુદા કાંઈ કામ કરે છે તો એનું રીઝન શું છે, હિકમત શું છે. ને આપણે ઘણા ફેરે આપણે વિચાર નથી કરતા કે આ ચીજ ખુદાને શેના માટે રાખી છે. તો આપણે વિચાર કરે, ગૌર ફિક્ર કરે, સોચે, તો આપણે હિકમત મળશે. ને જે ઇન્સાન પાસે હિકમત ના હોય એ પ્રોબ્લેમમાં પછી ઘડી જશે. આ કુરાનની આયત છે, વઅમ્મલ ઇન્સાનુ ઇદા મબ્તલાહુ રબ્બુહુ ફઅક્રમહુ વનઅમહુ ફયકૂલુ રબ્બી અક્રમન. કે જ્યારે ખુદા ઇન્સાનને નેમત આપે તો એ મગરૂર થઈ જાય, પ્રાઉડ થઈ જાય કે મને ખુદાને નેમત દીધી છે. કે આ રોંગ પર્સપેક્ટિવ છે. નેમત એના માટે નથી કે આપણે મગરૂર થઈ જાય, આપણા અંદર તકબ્બુર આવી જાય, આપણે ખુદાને ભૂલાવી દે. તો આ રોંગ પર્સપેક્ટિવ છે, આ ગલત સોચ છે.
એના મુકાબલામાં પણ વઅમ્મા ઇદા મબ્તલાહુ ફકદર અલૈહિ રિસ્કહુ ફયકૂલુ રબ્બી અહાનન. પણ જ્યારે ખુદા કઈ બલા રાખી દે, કદર અલૈહિ રિસ્કુ, તમારું રિસ્કનું થોડું ઓછું કરી દે, એના ઉપર થોડા હાથ રાખી દે, કંટ્રોલ કરી લે. જે ઇન્સાન જેના પાસે ઈમાન નથી, શું કહે છે? એ કહે છે ફરબ્બી અહાનની, ખુદા મને ઇન્સલ્ટ કર્યું છે, મારું ઇજ્જત ખુદાને લઈ લીધું છે. આ રોંગ પર્સપેક્ટિવ છે. ના નેમત કારણ છે કે તમારી ઇજ્જત ખુદાના પાસે વધી જાય, ના બલા કારણ છે કે તમારી ઇજ્જત ખુદાના પાસે ઓછી થઈ જાય. ના, તમારા પાસે નેમત હોય, તમે શુક્ર કરો તો ખુદાના પાસે તમારું મકામ છે. બલા આવે, તમે સબ્ર કરો, તમારા ખુદાના પાસે મકામ હશે ઇન્શાઅલ્લાહ. તો આ સેકન્ડ સ્ટેપ છે. તો હિકમતમાં ઘણા બધા ચીજો છે જે રિવાયતમાં બયાન થયા છે, તમે પણ બયાન કરી દીધા કે બલા હોય તો ઇન્સાન આગળ જઈ શકે, એનું મકામ વધારે થાય. એક બીજું કારણ જે રિવાયાતમાં બયાન થયું છે એ છે કે આપણે ઇન્સાન છે બધા, બરાબર ને, કોઈ માસૂમ નથી. ખુદાવંદ મુતાલે 14 માસૂમ બનાવ્યા ને એના પછી માસૂમીનનો દરવાજો બંધ થઈ ગયો. ઓલા 14 સ્પેશિયલ પીપલ છે, એના જેવા માણસો, ઇન્સાનો આ કાયનાતમાં નથી. બીજા બધા જે છે સી છે, મિસ્ટેક કરી શકે, એનાથી ગુનાહ થઈ શકે, એનાથી કાંઈ ચીજું થઈ શકે કે જે એના રૂહ ઉપર એનું અસર થાય. તો બલા અને ડિફિકલ્ટી આપણા રિવાયતમાં આવ્યું છે કે જ્યારે બલા આવે, તમને કાંઈ બીમારી આવે, કાંઈ થાય, તો આ બલાથી તમારા ગુનાહ માફ થઈ જાય. તો સારું છે ને કે આ દુનિયામાં આપણે જ્યારે જાય દુનિયાના, તો આ દુનિયામાં આપણું અકાઉન્ટ ક્લિયર થઈ જાય. આપણે હિસાબ કિતાબ કરે છે બિઝનેસમાં અકાઉન્ટ, તો આપણે જ્યારે ગુનાહ કરે, મિસ્ટેક કરે, ખુદાની વાત ના માને, તો આપણું અકાઉન્ટ માઇનસમાં થઈ જાય, આપણે નેગેટિવમાં જાય, આપણા પાસે ડેબિટ આવી જાય. તમે નથી ખબર તમે શું કહો છો, આપણે ડેબિટમાં, ડેટમાં જાય. હવે આપણે કેવી રીતે એને ઝીરો કરશું? ખુદા એક બલા મોકલાવશે, તમે મરીઝ થશો, કાંઈ તમને ફ્લૂ થશે કે કાંઈ થશે, 2-3 દિવસ થોડું સખ્તી થશે, તમે સબ્ર કરો, તમારું જે ગુનાહ હતું એ પાક ને સાફ થઈ જશે. તો આ પણ ખુદાના સિસ્ટમમાં એક ચીજ છે, એક હિકમત છે કે ડિફિકલ્ટીઝ આપણા જિંદગીમાં આવે. ત્રીજી ને લાસ્ટ ચીજ જે આજે ઇન્શાલ્લાહ આપણે એના બારામાં ચર્ચા કરશું એ છે કે, ઓકે, એના પહેલાં કે આ દેખાડું, તમને પૂછું છું, મને સવાલ કરવું છે કે ઓકે, આ સબ્ર ઇમ્પોર્ટન્ટ છે, આપણે બધાને સબ્ર કરું. સબ્ર એટલે હું શું કરું? તમને મને કહો. તમે, હું એક્ઝામ્પલ, ઉદાહરણ તમને આપું છું કે હું બિઝનેસ કરતો તો મારું ઘણું મોટું લોસ થઈ ગયું, અને હવે મારા ઉપર કરજા છે ને બધા મુશ્કેલ છે. તો આ એક બલા છે. હવે મને સબ્ર કરવું છે, તો હું શું કરું? તમે કહો. સબ્ર એટલે હવે હમણાં હું શું કરું? અમલમાં સબ્ર શું હોય? હું તમને ઉદાહરણ આપું છું, તમને મને બતાવો કે હું કેવી રીતે સબ્ર કરું. સબ્ર કેવી રીતે થશે? હું શું કરું હમણાં? સબ્ર એટલે શું? કબૂલ કરી લે, એક્સેપ્ટ કરી લે. ઓકે, વેરી ગુડ પોઈન્ટ. કે આપણે કબૂલ કરી લે કે આ બલા છે, તો આપણે કબૂલ કરી લે. ઓકે, એના પછી શું કરું? ઓકે, દેટ્સ અ વેરી ગુડ પોઈન્ટ. એક બીજું સારું કે જ્યારે બલા આવે તો નેમતોને આપણે ભૂલી ના જાય, શુક્ર પણ કરતા રહે. ઓકે, સો બે ને બે સાઈડમાં. પણ સબ્ર એટલે શું કરે? એક કહેવામાં આવ્યું કે શિકાયત ના કરે. એક્સિલન્ટ. તો આ પણ છે સબ્ર. પહેલા એક્સેપ્ટ કરી લે, પછી શિકાયત ના કરે, ને પછી શું કરે? એક્સેલન્ટ. તો ઘણા ફેરે આપણા મગજમાં સબ્રનું રોંગ મિનિંગ છે. જે આપણે કહેવામાં આવ્યું છે, આપણે લાગે છે સબ્ર એટલે શું? તમે બેસી જાઓ ને કાંઈ નહીં કરો, તમે એક્સેપ્ટ કરી લો, તમે સહન કરી લો, તમે બેસી જાઓ. હવે મારું લોસ થઈ ગયો, હવે હું શું કરું? મારા પૈસા ગયા, હવે હું એક્સેપ્ટ કરી લીધું, હું ઘરમાં બેસીશ ને સૂઈ જઈશ ને હું કાંઈ ના કરું. ના, આ સબ્રનું રોંગ મિનિંગ છે. આ બહુ ઇમ્પોર્ટન્ટ છે, તમારી તવજ્જો ચાહું છું. લાસ્ટ પોઈન્ટ છે મારો આજનો, કે ઇન્સાન જ્યારે હિંમત હારી જાય, ના ઉમ્મીદ થઈ જાય, એનું ઉમ્મીદ ખત્મ થઈ જાય, આ સબ્ર નથી.
સબ્ર શું છે? કુરાનમાં કહેવામાં આવ્યું છે કે સબ્રની હકીકત છે ઇસ્તિકામત. કોઈ જાણે છે એનું મિનિંગ? ઇસ્તિકામત, સ્ટેડફાસ્ટનેસ એટલે શું? તમે એક્સપ્લેન કરશો? આ બહુ મોટું ઇંગ્લિશ વર્ડ છે. સ્ટેડફાસ્ટનેસ એટલે શું? મુહકમતા. ઓકે, વેરી ગુડ. કોઈ એક્સપ્લેન કરશે? ઇસ્તિકામત. તમે સાંભળો છો મુકાવમાં, ઇંગ્લિશમાં કહેવાય રેઝિસ્ટન્સ. એટલે શું? કે તમે મુકાબલો કરો, તમે છાતી ખોલીને મેદાનમાં આવી જાઓ, એનર્જી સાથે આ મુશ્કેલનો મુકાબલો કરો, એનું નામ સબ્ર છે. ઘરે જઈને તમે બેસી જાઓ ને તમે રાડો ને તમે રો ને ઇટ્સ ઓકે. તમે રોવું હોય તો પણ રોઈ શકે. જ્યારે મુશ્કેલ બલા આવે તો ઇન્સાન આંસુ પણ કાઢે, ઇટ્સ ઓકે. હું નથી કહેતો કે આપણે ના રોય, પણ આપણે રોઈને ઘરમાં બેસી જાય ને કે આ તો બલા આવી ગયા, હવે શું કરશું, આપણું જિંદગી બરબાદ થઈ ગયું ને હું સૂઈ જઈશ ઘરમાં ને કોઈ આવશે મારી મદદ કરશે ને આપણે તો હવે કાંઈ ઉમ્મીદ નથી જિંદગીમાં. આ સબ્રનું મિનિંગ નથી. આ રોંગ મિનિંગ છે સબ્રનું. સબ્ર શું છે? ઇસ્તિકામત. તમે મેદાનમાં આવો, તમે છાતી થાનીને કહો કે હું અહીંયા ફાઇટ કરીશ, રેઝિસ્ટ કરીશ, જેટલું ખુદાને મને તવાન આપ્યું છે હું ફાઇટ કરીશ ને રેઝિસ્ટ કરીશ ને મુકાબલો કરીશ કે આ મુશ્કેલને હું સોલ્વ કરીશ. મારું ફાઇનાન્શિયલ લોસ થઈ ગયું, હું જાઉં જો કે શું થયું કે આ લોસ થઈ ગયું, હું જાઉં જો કે મારું મિસ્ટેક શું હતું, એને પહેલાં હું ફાઇન્ડ કરું મારું મિસ્ટેક શું હતું, પછી હું જોઉં કે હમણાં હું શું કરી શકું, હું થોડું કાંઈ એનાથી કર્જા લઈને પાછું બિઝનેસ સ્ટાર્ટ કરી શકું. ઇન્સાન કોશિશ કરતા રહે, એનું નામ સબ્ર છે. એટલે તમે જો છો કરબલામાં સબ્ર ટોપ પર છે. તમે નથી જોતા કે ઇમામ હુસૈન અલૈહિસ્સલામ કે બીજા મૂકી દીધા ને કીધા કે આપણે સબ્ર કરશું, આ તો દુશ્મન આપણે ઘેરાઈ લીધા છે, આપણે હવે શું કરશું, એ લોકોને આવા દે, આપણે મારવા દે. લાસ્ટ મોમેન્ટ સુધી, અને આ મક્તલમાં છે, આપણા હિસ્ટોરિક અકાઉન્ટ્સમાં છે કે લાસ્ટ મોમેન્ટ સુધી ઇમામ હુસૈનનું બદન જખ્મી હતું, પણ એ શુજાઅત સાથે દુશ્મન સાથે લડતા. આખરી લમ્હા સુધી કે એના શરીરમાં જાન હતું ત્યાર સુધી ઇમામ હુસૈન મુકાબલા કરતા હતા. એ સબ્રનું મિનિંગ છે. તો સબ્ર મેં આપણે ના કહે કે આપણે બહુ ઝયીફ થઈ ગયા છે, સબ્ર કરશું હવે, ના, આ સબ્રનું મિનિંગ નથી. આ કુરાનની આયત તમારા સામે પડ્યું છું. ઇન્નલ લદીના કાલુ રબ્બુન અલ્લાહ. જે લોકો છે જે કહે છે કે આપણું પરવરદિગાર ખુદા છે, કે આપણે બધા કહે છે કાલુ રબ્બુન અલ્લાહ, પછી લોકો શું કરે છે? સુમ્મા ઇસ્તકામુ. એના પછી લોકો ઇસ્તિકામત કરે છે, મુકાબલા કરે છે. એ મેદાનને મૂકીને ભાગી નથી જતા. આ સબ્રનું નામ નથી કે તમે મેદાનને મૂકીને તમે ભાગી જાઓ કે આ મુશ્કેલ છે, હવે હું બીજા કોઈ આવશે એને હલ કરશે. ના, આપણે પોતા આવે મેદાનમાં, ઇસ્તિકામત કરે, રેઝિસ્ટન્સ કરે, સ્ટેડફાસ્ટનેસ દેખાડે, તો શું થશે? તતનઝ્ઝલુ અલૈહિમુલ મલાઇકા. જે પણ સબ્ર કરશે ને ઇસ્તિકામત કરશે એના ઉપર કુરાન કહે છે મલાઇકા નાઝિલ થશે. અજીબ આયત છે કે તમે તમારા જિંદગીમાં સબ્ર કરો ને આપણે બધાને ગમે કે આપણા ઉપર મલાઇકા નાઝિલ થાય. આ દુનિયામાં જે લોકો હકીકતમાં સબ્ર કરે છે એના ઉપર મલાઇકા નાઝિલ થાય છે ને એ મલાઇકા આવીને શું કહે છે? અલ્લાહ તખાફુ, તમે ના ડરો. મલાઇકા આવીને મોમિનીને કહે છે કે તમારા દિલમાં કાંઈ ડર ના રાખો. વલા તહઝનુ, તમે હુઝન ને ગમ ને દુઃખ તમારા દિલમાં ના રાખો. વ અબશિરુ બિલ જન્નતિ અલ્લતી કુંતુમ તુઅદૂન. આપણે તમને બશારત આપે છે, આપણે તમને ગુડ ન્યૂઝ આપે છે કે તમે સબ્ર કરશો એનો નતીજો શું થશે? તમને જન્નત મળશે. તો અઝીઝાને ગિરામી, મારા વડીલો, ભાઈઓ, બહેનો, સબ્રની હકીકત આ છે. અને એના 3 સ્ટેપ્સ છે કે જેના અંદર કહેવામાં આવ્યું છે કે આપણે પહેલે કબૂલ કરી લે, એક્સેપ્ટન્સ. આપણે ના કે આપણે શિકાયત ના કરે. ઇઝી નથી, હું હમણાં કહું છું. જ્યારે મુશ્કેલ આવે તો ત્યારે ખબર પડે કે કેટલું આપણા અંદર સબ્ર છે. તો જ્યારે મુશ્કેલ આવે પહેલાં આપણે કહીએ કે ઇટ્સ ઓકે, આ મુશ્કેલ છે, હું કબૂલ કરી લઉં. સેકન્ડ સ્ટેપ છે આપણે શિકાયત ના કરે. ખુદા, જો શિકાયતના 2 ચીજો છે. એક ફેરે કોઈ ખુદાના મુકાબિલમાં શિકાયત કરે છે, ખુદાને કહે છે કે કેમ તું આ મારા સાથે કર્યો. ના, આ રોંગ છે. પણ તમે ખુદાની બારગાહમાં શિકાયત કરી શકો. ખુદાના મુકાબિલમાં શિકાયત કરવાની નથી,
પણ તમે જઈ શકો, દુઆ કરી શકો કે એ અલ્લાહ, હું તારા બારગાહમાં, અલ્લાહુમ્મા ઇન્ની અશ્કુ ઇલૈક આપણા દુઆઓમાં છે કે ખુદા, હું તારા બારગાહમાં શિકાયત કરું છું કે તું મને હેલ્પ કર, તું મારી મદદ કર. આપણે ખુદા ઉપર એ એતરાજ ના કરે, ક્વેશ્ચન ના ઉપાડે કે તું કેમ આ ભલા મોકલાયો. એના અંદર હિકમત છે તો આપણે એક્સેપ્ટ કરી લે, શિકાયત ના કરે. પછી ધ મેઇન સ્ટેપ જે છે કે આપણે મેદાનમાં આવીને આ મુશ્કેલને આપણે મુકાબલા કરે ને આપણે એના સાથે જંગ કરે. આ સબ્રનું માના છે ઇસ્તિકામત, કે તમે આવ ફાઇટ કરો આ મુશ્કેલ સાથે, કે આ મુશ્કેલને. અને આ આપણે કરે છે. જે પણ બીમાર થાય તો સબ્ર શું છે? ઘરમાં બેસી જાય ને કાંઈ ના કરે ના. સબ્ર એ છે કે તમે બીમાર થાવ તો તમે ડૉક્ટર પાસે જાઓ. તમે જાઓ, કાંઈ ડૉક્ટર તમે કહે છે તમે એક્સરસાઇઝ કરો, તમે જાઓ એક્સરસાઇઝ કરો. ડૉક્ટર તમે કહે છે તમારું ખાવા પીવાનું જરા બદલી નાખો, ડાયટ ચેન્જ કરો, તો આપણે અમલ કરે. તો સબ્ર અમલનું નામ છે, સુસ્તીને ઘરમાં બેસવાનું ને બેઅમલીનું નામ નથી. તો ઇન્શાલ્લાહ આ મારું આજનું પ્રેઝન્ટેશન હતું. હું તમારું આભારી છું કે તમે આવ્યા ને આ સાંભળ્યા મારું પ્રેઝન્ટેશન. ને ઇન્શાલ્લાહ કાલે આપણે આ ચર્ચાને એક હજી એના અંદર બાકી છે કાંઈ પોઈન્ટ્સ, તો આપણે વાતો કરશું કે સબ્ર પ્રેક્ટિકલી આપણે કેવી રીતે કરે. તો એના પણ 3 સ્ટેપ્સ છે. ઇન્શાલ્લાહ આપણે કાલે એના બારામાં ચર્ચા કરશું. વ આખિરુ દાવાના અનિલ હમ્દુલિલ્લાહિ રબ્બિલ આલમીન વ સલ્લલ્લાહુ અલા મુહમ્મદિન વ આલિહિ તાહિરીન. અલ્લાહુમ્મા સલ્લી. અગર કોઈ સવાલ છે, કોઈના પાસે પ્રશ્ન છે તો હું છું. 2 મિનિટ છે આપણે ઇન્શાલ્લાહ આપણે 5 મિનિટ્સ બ્રેક લઈ છે, પછી ઇન્શાલ્લાહ ઇંગ્લિશનું દર્સ શરૂ થશે. By experience, we have 2 lives, 2 types of life: spiritual life and materialistic life. Exactly. Spiritual life is when you accept everything, confidence of God. ઇન્સાન સમજી લઈએ આ સબ્રનું ઇમ્તિહાન જ્યારે હોય છે ત્યારે ઇન્સાનને યકીન કરી લેવું જોઈએ કે કામયાબ થઈ શકે છે, કે અલ્લાહ લા યુકલ્લિફુલ્લાહુ નફસન ઇલ્લા વસઆહા. કે બધે ડિગ્રી સરખી નથી, એનાથી ઇન્સાનને સમજી લેવું કે છે ને એ મુકાબલો કરી શકશે. હા, એ રેફરન્સ નથી ખાસ દુઆમાં યાદ રાખજો. આમાં મોરિશિયસમાં છે, વોટ્સએપમાં ટચમાં છો એના સાથે માશાલ્લાહ મજલિસ પર ફાઇન પડે છે. માશાલ્લાહ એનો અખલાક બહુ સારો છે. આગળ મુખ્તાર ભોજાની તમારા મારા ફેમિલી થાય છે તો બધા સાંગલીના છે હિન્દુસ્તાન. તો મારા ફાધર છે ને મુખ્તારભાઈ છે, કઝિમ ફર્સ્ટ કઝિન. આપણે એક જ ફેમિલી છે, ભોજાની ફેમિલી મોટી ફેમિલી છે સાંગલી. અહીંયા જે આગળ આબિદ ભોજાની છે ના, એ ફેમિલી નથી, હું જાણું છું એને. ઉમા આપણે સાથે હતા, લાગે છે 10 વર્ષ પહેલાં. ઉમા એ આપણે સાથે હતા, હું જાણું છું. નજફમાં અહીં બીજું ફેમિલી છે, એ લોકો ભાવનગરના છે, આપણે સાંગલી છે. સાંગલી પૂના તરફ ને પૂનાથી તમે વધારે નીચે જાઓ તો 200 કિલોમીટર તમે બોમ્બેથી નીચે આવો. પૂનાથી હજી સુધી નીચે સાઉથમાં સાંગલી છે. બોમ્બેથી લગભગ થાય છે 400 કિલોમીટર. એટલે આપણું એક ખોજા જમાત છે, 700 કે 800 છે બધા જમાત. મસ્જિદ છે એમાં બહાર છે. ભોજાની સાથે અહીંયા હતા, પછી હમણાં હિન્દુસ્તાનમાં છે. અરબઈમાં એને લોકોનું મુશ્તબર ટૂર છે. ઓકે, બહુ મજા આવી છે. ખાસ દુઆમાં જાણવાનું મળે છે. ઇન્શાલ્લાહ તમે ખાસ દુઆ કરજો. ઇન્શાલ્લાહ ખાસ દુઆમાં યાદ રાખજો. કામયાબી મળે. તમે પણ ખાસ દુઆમાં યાદ રાખજો. ઇન્શાલ્લાહ. સોરી, એક આપણે જેમને વાત કરી this was wrong, but I couldn't stop this. તો બીજું Yeah, I know. It's there. but I always say, by experience, જ્યારે જીવનમાં દુઃખ આવે ને ત્યારે ભૂલાઈ જાય છે. જ્યારે સુખ આવી જાય છે ને બધે ભૂલી જાય છે. પણ આ જે હિન્દુ ધર્મ, મુસલમાન ધર્મ, ક્રિશ્ચન ખુદા ત્યારે આપણે જ્યારે સુખમાં આપણે યાદ કરીએ ત્યારે સારું માની દીધું. તો સૌથી મોટું ઇમ્તિહાન આ છે
સુખમાં અને નેકમાં ખુદા જે પણ આ કરી શકે એ કામ કરે છે પણ હંમેશા પણ એના પાસે તમે બહુ તમારી પાસે સેલ્ફ તમારું રૂહ સ્ટ્રોંગ હોય છે, તમારું તવજ્જો તમારા પોતાના રૂહ પર ઘણું હોય છે. બરાબર, તો આપણે ભૂલી જાય કે નેમત આવે તો આપણે કહીએ કે બસ એ દીધું બીજી ફેર મુશ્કેલ આવશે પણ જે કરી શકે આ કે નેમતમાં પણ ખુદાને યાદ કરે એનું મકામ કરે છે. પણ મારી નજરે જ ઘણા વખતે નથી થતું. એટલું છે દુનિયામાં મેં હું જો નમાઝ પડતો હોય ને પછી જુમામાં કોઈ દી એમ ના કહેતો કે મને આ જીત છે, થેન્ક યુ. મુસીબત બીજી મુસીબત આવશે, સુખ તો આવવાનું છે. એમ જ ગોળ ગોળ ફરવું. કુરાનમાં પણ છે કે કોઈ દિવસ હોય કે ખુદા તમને ખુશી આપીને હસાવે ને કોઈ દિવસ હોય કે તમને રડાવે. આ સિસ્ટમ છે એ ઘણા અપ્સ એન્ડ ડાઉન્સ હોય છે. આપણે કે અપમાં હોય તો ખુદાને ના બોલાવી જાય, ડાઉનમાં હોય તો આપણે માયુસ નહીં થઈ જાય, આપણે હિંમત ના હારે કે શું કરશું. તમને જ કહું છું ને મારા ભાઈને કીધું મોસ્ટ ઓફ ટાઈમ આઈ વોઝ અલોન. જે મારી જિંદગીમાં બન્યું છે બધું મેં બધું ફેસ કર્યું છે. આઈ વોઝ માય ફાધર, માય સિસ્ટર. જો જે આઈ સ્પીક બ્યુટિફુલ પણ આઈ ફીલ ઓલવેઝ ગોડ. I think that's the beauty of it, that in that deep ગઈકાલે જો બહેનો દીકરી કરતો પણ મને એક પોઈન્ટ કેવી હતી કે ટુ બિલીવ ઇન ગોડ we have to stop the belief system. We have to feel it. so we start with words and these kind of things, but eventually through your amal and actions you will feel it. It's a feeling that's the aim, but you have to start with these things. You have to explain it to the people, encourage people, and slowly do the right things, and then when that feeling comes, that's very powerful. That's actually the reality of iman. So the true iman is that feeling in the heart. Yes, there is intellect also, we think, but that's the starting point. You think, you do amal, inshallah we get that. That's why it's called light. એટલે કે ઈમાન જે છે નૂર છે, હકીકત ઈમાન એક નૂર છે કે ઇન્સાનના એના દિલમાં સમથિંગ ટુ ફીલ. Whatever I say is really by experience because I think you have felt these things, you have gone through it all this, so it's very different from knowing it. It's very different. બીજું છે કે જ્યારે હું સ્ટાર્ટ કર્યું ઇસ્લામ ધર્મ કરવા પેલું સપનીમાં મુસાફર પછી હમણાં રિસેન્ટલી બીબી જૈનો ભાઈ કે કોઈ દી કહેવાય ના પણ આ છે જે જિલ્લા તરફથી હકીકત છે આપણે આમાં ખોટું ના આપણે ખુદાની નેમત છે, આપણે શુક્ર કરે કે આપણે હિદાયત મળી છે, રસ્તામાં છે ને બસ દુઆ કરે કે આપણે સબ્રને ઇસ્તિકામત એક સાથે ઇમ્પોર્ટન્ટ ચીજ પેશન્સ છે કે બધાને કર્મ સારો. માનો કે તમે મારું ગલત કર્યું, મને તમારું ગલત કરવાનું નથી, કારણ કે તમે કહ્યું તમારું કરો. આપણે સૌથી વધારે જે સારું હું કહીશ તો એ ખરાબ છે. ખુદાની એ નહીં. ચાલો આપણે કોશિશ કરીએ, દુઆમાં યાદ રાખજો. فاستقم كما أمرت. Ini Rasulullah issue باید بیا استقامت کنی که ایشون مؤمنین رو بکنید. پس این برای همه در هر مرحله هر نوع بلای این چیز برای هر مرحله برای بلای قرار میدید استقامت کنید. استقامت کنید
مثلا اینجا برای مریضی اونجوری نه، حالا میتونید بگید من الانفس میتونید بگید مریضی، اما مثلا مریضی مثلا ممکنه یه بلایی در نسبت به اولاد باشه و این نه، بله این منحصر نیست، این مثال درست. بر محمد و آل محمد صلوات. اللهم صل محمد و آل محمد. If you can recite a louder salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. I definitely know that it's a bit late at night and many of you might be tired, so I really want to keep it short and something that we all can benefit. So although this is a very forceful way of doing it, but if you are not tired, please recite a loud salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli Muhammad wa ali Muhammad. So basically you force people to say that they are not tired because you're going to recite salawat, I'm sure. Okay. So what we want to do today is, yesterday, if I summarize what I spoke about, we were speaking about this idea that we all have some fundamental important questions in our life that we need to answer. And what answer you give to these fundamental questions decides your belief, your worldview. And once you have your beliefs, your iman and your worldview, that is going to shape your values. And once your values are shaped, that's going to shape your life and your actions. And how you live and your actions is going to shape what you get when you leave this world. So it's a connection that you can see. Right? So it's very, I should say 10 times, very important to make sure that we have the right iman, we have the right beliefs, because it's going to shape my life. Okay. So what are those fundamental questions? So I mentioned this yesterday, that we usually have these. Okay, I've added one more. So these are 4 questions we have. I was trying to translate this into French, but I was scared that it shouldn't be something wrong. So, okay. So inshallah, from tomorrow I'm going to try that my English presentation, at least on the PowerPoint, you see some French, so it should connect. If there are any mistakes, I'm not taking responsibility. If you see any mistakes, you just tell me that this doesn't make sense. I'll explain it. And inshallah, that should help. I was trying to do it today, but inshallah, I'll start from tomorrow. So we have these fundamental questions. And let me say this, that if you don't have these questions, today is the day I'm going to raise it for you. Sorry, it's now, you can't run away, because I'm going to put these questions in front of you today. Where do I come from? That's an important question. What is my goal and destination? What am I doing in this dunya? What am I doing in this world? More important, who am I? Sometimes we think we know ourselves, right? We think that I know everything about myself. The reality is that we know a lot of other things. The thing that we know the least is our own self. Human beings, we don't have a good understanding of our own selves. Okay? And I'm going to prove that to you, so I'm going to be speaking that way. And then we have another question that, okay, if I have a goal, if I have a destination, if I have a journey to take, what path should I take? What should I do in my life? So these are those fundamental questions that we need to ask ourselves and get the answer. So, and as I mentioned, this shapes your life. Okay. Although there's a problem here that comes sometimes, is that
And that's very dangerous. And that's when you believe in something, but you act exactly opposite of that belief. Question, can that happen? Okay, I want to ask you for examples where a person believes in something, he knows something is right, but in his actions he does the exact opposite. Any examples, any normal examples, if anyone can give. Believe in something but do the exact opposite. We have examples in the Quran of people who were like that also. Want to try? Yes? Yeah, any example. We should do sport, but many of us, we don't. Okay. For example, we all know and believe that doing sports and exercise is very good for me, right? We all know this, that staying fit, and it's for both, right? For both men and women. One of the things that's recommended by the Ahlul Bayt, by Islam, is that your body should be fit, right? We know this, but let's say we don't act upon it. Say that, man, who's going to find time to keep your body fit? So, and this is one of those dangers that face us. Okay. And, okay, let me ask you, it's a quiz question. If someone believes in something but acts exactly opposite of this state is called something in the Quran. What is this state? When you believe in something, when you know this is right, but you do the opposite, what does it lead to? Hypocrisy. That's called hypocrisy. You know, what do you call in French? What do you call, who knows both? Hypocrisy in French is? Hypocrisy? Okay. So the same word, I don't know how to pronounce it, and that's not a very good way to live, right? Where your beliefs, your aqidah tells you to live in a certain way, but you're living, it leads to a lot of problems. Okay. So, so inshallah, what we want to do is we want to strengthen our beliefs, and we want to also live our lives based on our beliefs. That's the easiest, right? I know this is right, therefore I do this. So, this question is very important. Where do I come from? And that is when you try and get understanding about Allah subhanahu wa ta'ala. But that's not my topic. That would be a separate topic. I mainly want to focus on these two questions. So for 2 sessions, inshallah, I'm going to be speaking about reality of the human being. We want to speak about our own selves. Who we are, what's our goal, what's our purpose, what are we doing here, and what are we supposed to do. So 2 sessions, inshallah, will speak about reality of the human being. But I would really encourage you, request you to study this first topic, whereby we try and understand our relationship with Allah subhanahu wa ta'ala. It's very important. But that's not my topic, because I have limited time. I have chosen certain topics to speak about. If someone asks you, what is your relationship with Allah subhanahu wa ta'ala? This is the answer. This verse of the Quran is the answer. So this is Surah Al-Fatir, verse number 35. It's very beautiful, this verse of the Quran. So look at, I'm going to read and translate. It says, Ya ayyuhan nas, O people, speaking to us. How is your relationship with Allah? Antumul fukara'u ilallah. All of you are dependent on Allah subhanahu wa ta'ala. That's our reality. In one single line, Quran summarizes our reality as human beings. That look, your connection with me, God, is that in everything you depend on me. I gave you life. I gave you everything. I gave you blessings. I'm the one allowing you to live. Right? I'm the one who's giving you existence. You are fully dependent on me. Wallahu huwal ghaniyul hamid. But Allah is independent. Allah doesn't need us at all. Okay. Again, we should discuss this more. This is not a topic. I'll let you think about this verse. And the month of Holy Ramadan is the best time to read Quran and think about it. I would even say you take this verse of the Quran, sit at home, and for 10 minutes just stare at it and think about what does it mean?
Antumul fuqara'u ilallah. You are beggars. So the literal translation of the word fakir is that, O people, you are beggars in Allah's presence. You have nothing of your own. And only Allah is independent and He doesn't need you. You need Him, He doesn't need you. Okay. So this was like very, very short summary of our relationship with Allah subhanahu wa ta'ala. This is the discussion on Tawheed and our relationship with Allah, which again is important, but it's not part of my topic. So I will move over this and I want to speak about the second question. Who am I and what's my goal? We want to understand the reality of the human being through the Quran. So again, as I mentioned, one of the important things, and I'll keep saying this every day so much that you'll get tired. Okay, so in my Gujrati lecture, I'm going to say this every single day. And my English lecture, I'm going to say every single day that you're going to memorize this, or you're just going to start hating me that why are you saying this so much? Okay? And that is that we need to take gaining knowledge seriously. Gaining Islamic knowledge, we need to take out time for it, which alhamdulillah all of you are doing. We need to even learn more. There's a lot we don't know, and it's important for us. And not only we learn in the sense that you come and attend this, I would really, really love that if you even get a time, even like write down some points. Because as I mentioned, there's a lot of emphasis on writing down. As I mentioned, what you listen, even you can go and search online, there's a lot of these surveys and research they have done that say that if you just sit and listen, you retain 10%. So whatever I'm saying, if you just sit and listen, only 10% is there. Okay? But if you write down, even in your phone, 1 or 2 points, inshallah, it's something. This is also a way of showing that learning and ilm is important for me. It's not just that I don't give it importance. So learning is very, very important. And one very important thing in learning is that we need to do it systematic, step by step. We need to understand things properly, like we are sitting in a classroom. That's how you study in university, right? In your school, how do you study, right? They make you sit, the teacher comes, probably he has a presentation, there is a textbook, you have your notebooks, you listen carefully, you write down, you have an exam. That's how learning happens. Otherwise, I'm sorry, learning is not going to happen. We'll listen some things, we are going to forget 90% of that. So let's get started. Inshallah, my aim is to finish before 9. Inshallah, and I'll compensate for yesterday, finish a bit early, because I had a teacher who many years ago, he told us that, look, when you go for tabligh, right, and you're supposed to give a lecture or a class, make sure you keep it very short and you finish before time. So we asked why. So he said that, look, if your lecture went very well, and you finish before time, people will be very happy, right? Because the lecture was good, everybody enjoyed, and you finished in time. But if your lecture went really bad, at least because you finished on time, people will be happy that it was a very bad lecture, but at least we finished on time. So it's always a good idea to finish a few minutes earlier, so that even if you had a very bad lecture, people are going to say that, it's good, like, instead of 30 minutes, we were bored for 20 minutes. So it's okay, right? So inshallah, I want to keep it short. There's 4 things we want to learn about human being. And what's interesting is that, okay, let me ask you, you all know this. What is human being called in Arabic? The word for it? Insan, okay. The word insan appears 70 times in the Quran. It's a good number. 70 places Allah subhanahu wa ta'ala is telling us that human being, this is you. So it's trying to tell us, it's trying to remind us about our own reality. The first thing about the human being is that we are a very strange creation of Allah. We have 2 parts to it. We have a body and we have a soul. We are a mix. I don't know what we are, what do you say? Faluda, khichdo, I don't know. We are like, we are not like, okay, let me ask you a question. Can you give me example of something, a creation of Allah, that's only soul and spiritual, no body? Angels. So we have creation of Allah where it's only spiritual. Okay.
Can you give example of a creation of Allah that's only body, material, nothing else? Animals have a soul. Okay. Plants, it's a big debate. I'm sure those of you who studied biology and everything, there's a big debate that do plants have life in the sense that they have soul or no? The inanimate objects, for example, this laptop doesn't have a soul, right? Does anyone believe this has a soul? I don't think so. This laptop, TV, chairs, everything is just material. It doesn't have any soul to it. We have both, right? We have a body and a soul. So we are a very strange creation. It's a mix of these two things. So we have a material dimension, which is our body, but we also have a spiritual dimension, which they call as metaphysical, something that cannot be seen through eyes or touch. Like if I ask you, let's say all of you are very happy, let us say. You're enjoying my lecture and you're very happy. If I ask you, show me your happiness, where is it? Show me. Show me your happiness. Where is it? Is it here in your brain, your right side, left side? Where is your happiness? What would you say? Sorry? So smile is a result of happiness, right? It's a product of happiness. We understand this, right? Happiness is a feeling that shows itself in many ways, through smiling, through laughing, but it's different from happiness. Where is your happiness? You can't point to it because it's metaphysical. It's not something in my body. It's a feeling. Think about this. All our feelings are metaphysical, spiritual. They're not material. You can't show it. You can't say, okay, tell me how many kilos of happiness you have. Yeah, tell me. Or kilos is a lot. How many grams? Are you happy 100 grams? 200 grams? Makes no sense, right? Why? Because it's not material. You can say, I'm very happy. You can say, I'm a little happy. But you can't weigh it. You can't say, I'm 10 centimeters happy. Doesn't make sense. Why? Because our feelings are not material. Okay. So, and this is something which again is, we want to use the verses of the Quran to show this, that very clearly Quran says that insan and human being has two sides to it. We have a body, we have a soul. And this is, inshallah, from tomorrow I'll try and bring a French translation from one of the translations so you can even read it. This is Surah Al-Mu'minun, verse number 14. It's very beautiful in the sense that Quran is telling us how He has created us in stages. Okay? لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طِينٍ. Okay? So our creation starts from something very insignificant. Okay? ثُمَّ جَعَلْنَاهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ. Okay? Then we go in the womb of our mothers and we are something very insignificant. Okay? Then we grow. ثُمَّ خَلَقْنَا النُّطْفَةَ عَلَقَةً. Okay? As we grow in the mother's womb, we turn into a blood clot. Okay? So those who have studied these stages, we are a blood clot. It's just like literally this much, a blood clot. فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً. Now this blood clot transforms into a piece of flesh, small piece of flesh. فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ إِذَامًا. Then slowly this piece of flesh starts growing and you have bones being formed. Right? Bones are formed. فَكَسَوْنَا الْإِذَامَ لَحْمًا. Then over these bones, flesh grows. That's how it is. All of this is our body. Can you see soul here? No, right? It's all body. Flesh, bones, blood, and all those things is body. In the end, Quran says, ثُمَّ أَنْشَأْنَاهُ خَلْقًا آخَرَ. When the body is formed, they say around 4.5 months, Allah puts the spirit and the soul. And the baby becomes alive. It's very strange. So before that stage, it's just like a plant growing. There's flesh and it's just growing. Like it's like a tumor, right? It's just growing. But suddenly, at the age of like 4 months, 4.5 months, Allah subhanahu wa ta'ala creates the soul. ثُمَّ أَنْشَأْنَاهُ خَلْقًا آخَرَ. And when He makes the soul, what does He say? فَتَبَارَكَ اللَّهُ أَحْسَنُ
khaliqeen, that I have created the best of creations. Allah subhanahu wa ta'ala says that when He created us, the human being, He's made the best of creation. So this is very important, that we have a body, we have a soul, and this is going to be very important. You can't ignore the body for the soul, you can't ignore the soul for the body. If you focus too much on the body, forget your soul, you are in trouble. If you focus too much on the soul and forget your body, even then you are in trouble. You have to balance between your body and the soul. You have to keep healthy and spiritual. So that's the first thing. I need to keep an eye on the watch. Yes. The second thing about us, the human beings, very important, is that we have free will. We have choice. Okay, now it's good. What do you call free will in French? Free will? I'm sure you understand what free will means. Free will's choice. What do you call it? Can someone say it loudly? Free will, choice. Okay, whatever he said, I did. So basically, you are free to choose. Okay, it's something that is, and this is where things become very important. Okay, so let me ask you, how do you know you have free will? What if I come and say that no, I don't have free will, I'm forced to do things? Do you think you have free will? Do you all think you have free will? No? Okay. So why? Why do you think that you don't have free will? Like, come on, let me ask you, can you move your hand right now? So, isn't that free will? Or you think you're forced by? Sorry, say it loudly. I'm not talking about my body, I'm talking about my life. Okay. So, he's saying that I don't think I have free will about my life. What do others think? Do you have free will? Can you choose? Can you decide to do what you want to do? You can, right? You feel that, right? Come on, if someone asks you that, who brought you here? You're going to say, look, what do you say? If we were not discussing this, now because we are discussing this, you're going to change the answer. Please don't. If I were just going to ask you, who brought you here? You said that I came myself. No one brought me here. No one forced me. No one tied my hands, handcuffed me and put me in the car and dumped me here. No one did that, right? I came on my own. What does that mean? I decided to. Okay, so, but still, do we have free will? But to the classroom, we came by ourselves. To this dunya is not by ourselves. Aha, okay. So, interesting. So, we want to speak about this. So, there are some things that I have free will, very clearly. I'm standing and speaking here is out of free will. If I decide right now, I can leave this and I can just leave. Right? I can't do that. I won't do it, don't worry. But I have the free will. Although it will be very awkward, I'll get a lot of problems later on that I just suddenly left. But I can do that. There's nothing stopping me. So we clearly know that there are actions that we can do. But we also know there are things that are beyond our free will. So what does that tell us? That we have free will, but not 100%. Not in everything. In fact, if you see, there are many things that you have no free will over. The most important of them being, you're coming in this world. Did you choose to come here or you're just sent? You're sent, right? Okay. So, yes, it's a mix. There are things on which we have free will, we can choose. There are many things which are beyond our control. I want to split the moon into 2 halves. Can I do that? Are you sure? Can I do that? Okay. I can't do that. I can't do that means I have no free will. It's beyond my choice. Okay? So our free will is somewhere in between. We can choose a lot of things around us, but there are many things that we are not choosing. Do you still believe you don't have free will? Depends. Can you explain? Because I want to know, because we need to understand this properly. What is kind of saying are you trying to say that there's a lot of things in your life that are beyond your control? You didn't decide them the way they are. Is that what you're trying to say? No, really. I'm just trying to say that not everything you want, you can. That's it.
Sorry, say it again. Not everything we want, we can do. Okay, so that's another excellent point. Okay, because this is important. Sometimes we don't understand these things. So one is that there are many things that are beyond my control. That's you leave them. Splitting the moon and these kind of things. There are many things which are within my control, but when I go to do them, I can't do it. I don't end up doing. Something stops me from doing it. That's also part of life. That it's not the case that everything you will to do will happen. Why? Because there are other factors that might stop you from doing that thing you wanted. So, in other words, we have free will, but our free will has limits. Okay, there's something that can stop us from using our free will. Okay, like as you said, that I want to do so many things, but I'm not able to do them. I tried, but it didn't work out. Okay. What the Holy Quran tells us is that in many things we have free will, in many we don't. In those areas where we have free will, Allah subhanahu wa ta'ala has told us what's the right thing to do and what's the wrong thing to do. Okay? Let me ask you, how do we know what's right and what's wrong? Who tells us the right and wrong? How do you know something is right? Because free will means you can do. So for example, free will means that I can say the truth, I can lie. Both is possible. Free will means that I can do my business with honesty, but I can even cheat other people. Many people do, right? They cheat in business. So free will. How do I know which one is right, which one is wrong? Yes? Okay. So one of the ways to know what's right and wrong is that our human conscious and our human, what they call as the fitrat. How Allah has created us, we understand a bit of right and wrong. Beyond that, what helps us understand what's right and wrong? Who tells us what's the right thing to do, what's the wrong thing to do? How do you find out what's right and what's wrong? One is that, okay, some things we know, as he said, that like, I know that cheating is wrong, honesty is good. I just know it. What about something like I gave example, drinking alcohol? Who tells me it's right or wrong? Quran, Hadith, religion, Islam. Okay. So one of the ways to know what is right and wrong is the guidance that is sent by Allah subhanahu wa ta'ala in the form of Quran and Hadith. Therefore Quran says, Inna hadaynahu sabil. We have shown the path to the human being. Through their own intellect, through their own conscience, through the Quran, Hadith, we have told them that look, this is right, this is wrong. But we are not going to force him to choose. Imma shakiran wa imma kafura. He can be thankful and do the right thing, or he can be unthankful and do the wrong thing. Allah subhanahu wa ta'ala does not like to take away our free will. It's very strange. Even if we are doing the wrong thing. Why? Wouldn't it be nice that if I'm trying to do wrong thing, let's say, I'm not doing, I'm just giving an example. Let's say I'm trying to steal something from someone, a lot of money. Okay, I know it's wrong because Allah has given me the guidance. Why doesn't Allah just stop me? Like paralyze my hand and I just can't steal. Wouldn't that be better? I would be saved from a lot of problems, right? Why doesn't Allah stop us from doing wrong things? Why? Okay, let me ask anyone from the sister's side. Why doesn't Allah stop me from doing wrong things? And by the way, there's a lot of people doing a lot of wrong things, right? Like big things. Like if you're seeing, like for example, what's happening in Gaza, for example. 60,000 people have been killed. 17,000 children. You can't think about it. Like 17,000 innocent children. So it raises a question, why didn't Allah stop? They just grab their hand of the oppressors and stop them by brute force. Yes? Excellent. That's the reason why Allah has created us, so that it comes with responsibility. So that's my next slide, that
Free will means that you have responsibility. You are responsible. I think they use the same word in French, right? So it's like this, that if every single point Allah is going to stop me from doing the wrong thing, then what's the point of giving me the free will? Allah gave me the free will that I can do the right thing so that I grow. If every single time Allah is going to stop me, there is no meaning of free will. Free will means that, yes, before doing the wrong thing, Allah is going to guide me. He's going to remind me. So basically it's like this, that before anyone does a wrong thing, Allah is constantly telling, don't do. There's a constant thing. Don't do it. When you get too close, that voice stops. And Allah's system lets you do it, so that you suffer the consequences of your own actions. You be responsible for your choices, so that inshallah tomorrow you come and say that I made a mistake, you do tawbah and you correct yourself. Of course, there's a danger in this, that if you keep repeating the mistake, then a point reaches where now you won't get the tawfiq to do tawbah. It's too late now. It's dangerous. But Allah allows you to do that. You have a question? You have to say something? Please feel free to ask questions. I'm trying to keep my English very simple, just to make it very simple. If you have any questions, please ask, because this is really important. That look, it makes things a bit heavy also, right? It's like everything I do, I'm responsible. It's not something easy. So it automatically makes me very careful. I'm speaking something, I need to be careful. What am I speaking? How am I speaking? I'm looking at something. Everything I do, I have to bear the responsibility for that. Not only that, my third point, and inshallah I have 7 minutes, hopefully I can finish, is that, and this is that very interesting part, that we have free will and we are responsible for our actions. What that means is that when you do something with your free will, you're shaping your soul through that same action. So our soul is like this pot clay. So you've seen these people make clay, right? So our soul is very soft, right? It's like that soft clay. Whatever actions you do, you're shaping your soul. If you do good actions, you're making your soul right here in a good shape. If we do wrong things, I'm shaping my soul in a very bad way. I'm going to suffer because of that. And this is that thing that makes us different from other beings. So animals also have a soul, but when they do something, it doesn't affect their soul. They're just doing it. But when we as human beings, even a small action you take, it leaves an impact on your soul. It shapes your soul in a certain way. Either you get closer to Allah or you go away from Allah. We are constantly in the state of making ourselves. We are constantly changing. Our personality is constantly changing. Ya ayyuhal insan, innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaki. O insan, O human being, you're constantly moving towards Allah subhanahu wa ta'ala. You're constantly changing. And we feel this, right? Every day we are different. We have different states. Sometimes I'm happy. Sometimes I'm sad. Sometimes I have more motivation to do good deeds. Sometimes I don't have the motivation. It shows that our soul is always in the state of change. If I do good deeds, I'm building my soul. Okay? If I do bad deeds, I'm destroying my soul. It's all in my hands. It's all through my free will. Of course, within the limit that I have. If something is beyond my control, Allah is not going to ask me for that, right? Let's say I was born in a very poor family and I suffered because of that. Allah is not going to ask me about that. But He's going to ask you that when you became older, did you do enough to make sure that you have like a stable life or not? So it all comes down to doing what we can do. Allah is not going to ask us about things we couldn't have done anyways. Allah is not going to ask me on the Day of Judgment, why didn't you split the moon into two? Firstly, it would be pointless. Why would anyone want to split the moon into two? Secondly, I can't do it. Okay? Allah is not going to ask me, for example, why didn't you become like, for example, Ayatollah Bahjat? Right? Because I was in a different situation. Ayatollah Bahjat was in a different situation. I will be asked that, look, in your own surroundings, you could have done these good deeds. You could have done these things. Why didn't you do them? So we are all responsible for the choices we make. And these choices are what shape us. And this brings us to my last slide with 4 minutes in hand. So I shall finish in time, inshallah. And that is that
When you do this, okay, we live our life based on what Allah has told us. We do the right things. We live a right based on Islamic teachings. Slowly and gradually, you started developing perfections and good qualities in you. So what I'm saying right now is connected to my Gujrati dars. And that's our goal in life, that through my free will, through doing good deeds and the right thing with good intentions, slowly and gradually, I get closer to Allah. Okay, let me stop here and ask you. You hear this, right? That our aim is to get closer to Allah. What does that mean? Is Allah sitting somewhere up in the heavens? I'm very far. I need to take a spaceship and get closer. What does it mean to get closer to Allah? You have heard this, right? Like we have to get closer to Allah. What does it mean? To know Him more. Okay. But how does it make Him closer to Him? I know Him. Okay, let me say, there are many people who are not Muslims that know Islam better than us. They're professors of Islam in universities. Jews, Christians, there are many. They know Islam, they know tafsir of the Quran better than any one of us. They know Allah, they know everything in the Quran. But can you say they are getting closer to Allah? No. So what does it mean to get closer to Allah? Yes? Pray? Sorry? Okay, praying is one of the acts, but how does it make you closer to Allah? What does it even mean to say I'm getting close? Is Allah very far sitting some? See, Allah is not physical, right? He is metaphysical, He's spiritual. So it's not that He's high up there, I'm down here, I want to go up. Allah is everywhere, by the way, right? Allah is, they say, in every location. He's here, He's around us. So what does it mean to get closer? Yes? Okay, excellent. That's a very good way of saying, look, Allah is all perfect. He has all the perfections, right? He has infinite knowledge, infinite power, infinite everything. Okay? We are imperfect. We have very little perfections. If I do what Allah has told me to do, slowly and gradually I increase in perfection. So you're right in saying that. My perfections increase, my knowledge increases, my patience increases, my power increases. So what it means to get closer to Allah is that through our actions, we become more perfect and perfect and perfect and perfect. And this is an infinite journey that we have. And that is why insan is called Khalifatullah. So the verse of the Hazrat Adam is this, right? Inni ja'ilun fil ardi khalifa. I'm sending a representative, a khalifa on earth. What does it mean? Hazrat Adam has all the perfections that I have. Of course, not in the exact same amount, in his own level. Allah has in that infinite amount, but He gives His perfections to us, the human beings. And if I am able to do this slowly and gradually through my actions and amal and my intentions, I grow bigger and bigger and bigger. I get more mercy and perfections and qualities from Allah subhanahu wa ta'ala. If I manage to do that, that's the purpose of my life. And this is how we get closer to Allah. Thank you very much for your time. Okay, I was supposed to finish a minute earlier, but it's exactly 9, so I can safely say that I did not exceed my time. I didn't finish before time, but I can safely say that I did not exceed my time. Thank you very much for coming and listening. Inshallah, we have a lot more discussions. I'm advertising for my sessions that please do keep coming. If you know other people who would like to attend, please do tell them. We have very interesting discussions of different types in our upcoming sessions. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alameen wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Allah.